Ay, Leo, ¿usted por qué se va a poner a quemar pólvora? ¿Una sola? No, una sola no. Usted no entiende lo que le puede pasar. Usted tiene en cuenta los requisitos. ¿Requisitos? ¿Cuál es el requisito? ¿Cómo que cuál es el requisito de Leo? Vea, tenga una casita porque lo más seguro es que le van a volar las manos. Tenga una curita por si le quedan esquitas. Y una cremita para quemarlos porque lo más normal es para terminar los rizos. Y tenga en cuenta el número de emergencias para que llame a la ambulancia. Ay, Leo, y se le olvida el problema en el que se van a meter sus papás. Muchas gracias, no lo había tenido en cuenta. Enciende la Navidad, apaga la pólvora. Full Producciones. Otra manera de comunicarse. Medellín. Todos por la vida.